So ano na kita matikan na ano eh. Baga pagpatukal, ano ya di kita masih tetap didi. Papatikan kita tidak. Pero korek niya kami tetap postura. Halo, gado kayo. Baga kita tika nga outer space nga. Iginoy o ganyo po. Para baga mahitak-tak ano. Mahudag. Baga kita ginutukan alien. Oo, ano. Ilamay yan, hinala kita. Ops. Ay, mapay nga kulop ano? Oo, mapay man. Di kita didiyan na may Santo Niño, barangay. Oy, mapay nga kulop kayo. Oo. Di baga mahiling lang kita. Mahiling nga na kita nga di. Actually ano baga may da baga aton sangkay nga nakialayon. Oo. Nakialayon para kuno baga Panginoon kuno ha. Dididapit ha may Santo Niño an embankment yang tikadto didto. Ha? O anay kuhaon ko ano ta kun nang baga may donut is na kun. Oo. So amo hindi dinaluat ano? May Santo Niño dapit an embankment ano? Baga nakialayon lako no baga karuyag lanira baga makitaan ha iton kahimtang o sitwasyon ha laga do animalok sa kita badaw kung nahatok mo gaton nyo damot mahayukat anay didi anay kita oo automatic oh. Baga kayo ay ginhapon ano, tira baga na kuanan na trabahuan. Ha? Oo, kami din bachelor. Oo. Anhaklagan ha? Oo. Mapatukal gihap kita din eh. Man? Oh. May didi, ha? Payakulop. Oh. So ano na kita matikan nga ano eh. Baga pagpatukal, ano ya di kita masih tetap didi. Patikan kita tidak. Pero korek niya kami tetap postura. Halo, gado kayo. Baga kita tika nga outer space nga. Iginoy o ganyo po. Para baga mahitak-tak ano. Mahudag. Baga kita ginutusan alien. Oo, ano. Ilamay yan, dinala kita. Oops.
nakagpatukal kita na. Isugad daw kita lot didi. Oh. Ha? Ay hagdanan dida, waray. Ay nga rin nagto. Ronaldo no? Man? May dida, kuhan. Baga kanal ano? Oo. Hindi di kanda kuhan hindi ni. Dapat kita nga resort. Kaya ko lo. Oo. Uy kagawas yan na ah. Nabatikin ko ano. Kasi roman tatuha. Okay backlighted ato sirak. Oo. Kaya ko lo. Oo. Oga. Tub-tub lang kita didi. Pero dinit ka bataan kaya pa santo ninyo ano. Ha? Tinubtub lang kita dito. Kaya baga nagkurap-kurap. Ambot yung baga may dahad to baga napurok. O pahinga ko lo pa iyo. Shout out mga taga-tingka mo. Natural. Ay nga ran. Ah ikaw. Aterinya. Aterinya. Oh ikaw. Badaw. Oh. Oh. Awa mo din niya miss. Oh, nangada na kita ito. Wala na eh. Amo lagi ha puro pagkasusumpay. Pero di nat mahiya siguro mga sunod nga tuig. Maluyan Dios ano. Itdida magsusumpay na. Bahin mga Pebrero o Marso sumpay na ini ngadto didto. Ano, sakto dire. Badaw. Oo. Oh. Shout out, ano, napakurahab ka. Dari ka pabungol. Oo. Nakilala ka mo kan Ronald Diris? Ronald Diris. Oh, sige la kay bahing mabiltangan ni. Nakaon ka mong pansit. Ha? Oh, sige, mako na lang kita. Ayo ha. Bangin Sabado, dengan Domingo. Ha? Misaran kay kita ha. Paya. Oh, tabi apoy. Oo. Magigsumpayan daw kita kanda Ronald Diris. Kay nga ni Evelyn Pil. Oo, kay baga may dinira din ni grupo gya pa Santo Niño. Nga baga maruya gira no. Hindi kita agi. Sakto pa baga may dagdanan din ni ano. Ha? Oo, nakita din nga balay. Tado dito. Aw ang check-inan ito. Oo, dida. Ini. May dapat na ako dida. May dan umuro ko eh. Ay. Tumanin pinaklihin ko an ira. May dumanak nakitan nga baga pinaklihan biray. Popay. Oh. Di natin man nakin busis iyap. May dat na ako dito kay Edward pero may sarado pa. At di sugad hatong. Ba't po? Nagtubag a white lady. Yay? So nakakawan kita no? Di man didingani. Ano baga mga sinurat oh? Barangay San Roque. Ha? Diri? Okay no? Ha? Oh, what problema? Bisan ka mag-vape. Di ka man. Oo. So March, awa mo na. Expiry date May 30. Sa tubtub sa no tira ko ano. Construction tubtub sa no.
Oo. Tahala so karon talangay mga kasangkayan ano, unta baga naliaw ta kamo labi na baga nakialayon ano. January contract completion is tubtub ngayon la January 16. Pero pamatiko. Madaragod man hit baga nagkakadurdilata rito una-una nga daan it panahon. Oo. Ang santo ninyo. Lala, okay. Kali ako. Salamat. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup.